aja ya. Bete banget begini aja. Gue pengen nyari suasana baru nih. Ya elah lae, bete mulu lu ah. Ke taman aja nyok. Enak ke sono buat nongkrong. Pastinya, Joy. Lagi lu ngapain sih pakai ke sono? Lah, emang ngapa sih lah? Apa di sono tempat umum? Ya elah. Ya, orang jomblo kayak lu kagak pantas ke sono. Lah, emang ngapa sih lai? Kapan gua mah jomblo juga udah terdaftar di kelurahan. Emangnya lu kayak gak jomblo aja? Nah, maka dari itu gua mau ke sono. Kali aja di sono ada jodoh gua. Lah, kalau gitu mah gua ngikut lah ke sono. Lah kali aja gua dapet jodoh, ya nggak? Lagi ngapain sih ikut-ikut? Justru gua mau ke sono, karena gua muak liat muka lu. Ya elah lu lai. Emang ngapa sih muka gua? Mungkin lu malu apa? Apa di sono kan lu gua yang jajanin ntar. Ah. Ya, perhitungan banget lu, Joy. Lagi juga kalau lu nggak jalan sama gua, mana ada yang cewek deket sama lu. Lu kan tahu, gua cowok cool. Ya, iya apa? Malaikat. Tapi kalau lu mau ikut ada syaratnya, Joy. Emang syaratnya apa sih, Lai? Ya, syaratnya? Lu harus pakein gaul-gaul. Nggak kayak gini. Apaan kampungan begini? Wah, iya. Kalau buat baju-baju kayak gini mah gua kagak ada, Lai. Pinjemin ngapa? Gue sih nggak ada lagi. Tapi ntar gue pinjemin aja ya sama temen gue. Temen gue kan gaul-gaul. Lah boleh kalau gitu, Lai. Pinjemin gue ngapa? Ongkosnya mana? Ya elah, kalau masalah gitu lu tenang aja sama gue. Nah. Nih, gue kasih ongkosnya. Wah, kalau begini kan beres. Jadi lu tunggu sini ya. Lalu mau kemana? Kan lu mau minjem baju. Iya, biar Ya, gaul gitu lu gue tunggu ya. sini jangan kemana-mana nih. Siap, Bang Malai. Gaul gue nih bakalan dapet cewek gue bakalan nih. Yuhui. Minjem motor dong bentaran. Mau kemana sih, Bang? Gue mau ke taman beli mie ayam. Yaudah deh, tapi jangan lama-lama ya, Bang. Oh iya. Ntar gue nitip ini ya. Kalau lu ketemu Kijay, lu kasih ke dia nih. Yaudah deh, nanti sekalian lewat dikasihin. Ya, makasih ya, Mal. Jangan lama-lama loh. Tenang. Ini baju kemana ya? Mau dipakai rapat, malah menghilang bajunya. Pika sebelen. Nyari apa, Bah? Kamu lihat baju Abah, Bil. Oh, itu. Itu ada no di depan, lagi nongkrong sama temennya. Beuh, lagi ditanya serius juga malah dicandain kamu teh. Pika sebelen mana mah. Emang baju yang mana, Bah? Baju yang batik tuh yang dijemur di sini, Bil. Buat rapat Abah di kelurahan ini tuh. Aduh. Nggak tahu, Bah. Kan Abil dari tadi di dalam lagi main game. Huh. Main game lagi. Bukannya belajar yang benar kamu teh. Namanya juga anak-anak, Bah. Kali-kali gitu refreshing. Iya, boleh refreshing, tapi belajar harus diutamain, ya. Iya, Bah. Tapi Nabil mau ke taman dulu ya, Bah. Ya boleh ke taman, tapi jangan lupa waktu. Ya, Bah, siap. Tapi Hah? Tapi apa? Lagi duit, Bah. Duit terus. Huh, yang ada di otak kamu teh duit mulu. Namanya juga anak-anak, Bah. Tuh. Bisa aja kamu ya kalau ngejawab. Ya udah nih. Cukup ya. Kasih ya, Abah. Ya udah, kalau gitu Nabil jalan dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dasar barudak zaman ayeuna. Duit. Duh, Bang Malai lama banget lagi. Apa gue cek di tongkrongan aja kali ya? Sekalian ngasih ini nih buat Bang Kijoy. Gue coba cek di tongkrongan deh. Pang tolang nangka. Gawe. Kawinan baba. Poe Salasa, poe Minggu kagak pulang-pulang. Sambil bedek banget malah dah. Ah, gua udah nembang berapa kali rap ini. Agak muncul juga batang hidungnya. Bang Joy, Eh, Mal. lihat Bang Malai gak? Ini aja gua lagi nungguin dia, Mal. Lu ngapain nyariin Bang Malai? Soalnya motor gue dipinjem Bang sama dia. Lah emangnya mau kemana dia, Mal? Katanya sih mau beli mie ayam di taman. Buset dah, ditinggalin lagi aja gua. Kagak ngajak-ngajak lagi dia. Ayah, Malai, Malai. Oh iya Bang Joy, ini ada titipan dari Bang Malai. Oh, oke deh Mal ya, makasih ya. Oke Bang Joy, kalau gitu gue mau nunggu di rumah aja ya. Oke, sip. Jadi Bang Joy. Yuk. Ah, si Nabil lama banget. Mana udah jam segini. Bang, jadi gak? Ah, lu Bil, gue tungguin juga dari tadi. Yaudah yuk berangkat. Ayo. Bang, kenapa sih kok nggak pakai motor? Ini gue mau sekalian nyamperin Bang Malai, Bil, di taman. Kan motorku dipakai sama dia. Udah dah ya. Cangeling, cangeling, si Malai kayak ucing. Kemana ini si Malai ya? Dandanan udah kayak gini. Malai, Malai. Hai cewek. Ah. Kagak ada batang hidung pisan nih Malai. Bau-baunya mah gua dikerjain nih. Malah kata gue dipinjemin baju-baju beginian, kemeja batik. Katanya mah gaul ini. Lu coba itu, coba lihat dah. Bener-bener dah tuh cangcorang dah. Gue nyanyi mulu dah tadi. Sampai gini hari dibohongin lagi. Ayah, payah tang tolang nangka. Capek banget gue, Bil. Kalian sih nggak naik motor, Bang. Ah, Ya kan lu tahu motor gue dipakai Bang Malai. Ini kita juga sambil nyariin kan. yaudah yuk kita cari lagi. Yuk, kita nyari lagi dah. Mal, Ayo, lu Bang. liat Malai gak? Lah kagak. Dari tadi juga ini lagi nyariin. Seh, dah tuh pulang kaling kemana sih nyarinya Malai ya? Gue mata kota motor gue digade aja itu. Lah dipinjam motor lo sama dia? Lakuan dari tadi beli mie ayam kagak pulang-pulang. Buset deh, kena ketipu lagi aja lu. Tar lu dah. Lah. Ini baju kayak Nabil kenal, kayak punya Abah Nabil ini. Lah, punya abah lu, Bil. Iya. Tadi gue nyewa sama dia, Bil, 50.000. Sialan, berarti gue ditipu ini. Berarti ngambil ini kalau nggak salah nih, ngambil di jemuran babah lu nih. Pantesan tadi pagi Abah nanyain Nabil, nyari-nyariin jemuran mau dipakai rapat bajunya. Lah berarti di wah, ilah, ketemu tipu lagi. Bener dah tuh. Ayo pulang kaling. Coba dah kita cari di sono dah. Yaudah yuk. Udah, Ayo, Bil. jalan yuk. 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 Woi, Malai. Pada ngapain lu di rumah kemari ah? Nyariin lu gua. Ngapain nyariin gua lu? Bang, balikin motor gue yang tadi lu pakai. Apaan sih lu, Mal? Ah, Ya, balikin duit gua lu ah. Katanya lu sewain ini batik. Kagak taunya boleh nyolong di babanya Nabil. Udah nipu gua ah. Duit apaan sih Joy lu? Ah, Duit yang tadi gua kasih buat nyewa baju. Tahu udah nyolong baju Abah Nabil di jemuran. Sembarangan lu kalau ngomong lu. Ah itu beneran. Wah, kagak modal lu baju boleh nyolong lu sewain ke Ada gua apaan katanya. sih, ada apa? Ini Neng, dia bohongin abang, nipu. Ya nih baju bapaknya. Bohong. Cobanya tuh. Bohong, bohong. Bilangnya beli mie ayam ke taman, gue tuh malah pacaran berdua. Bener-bener lah ini. Jadi ini semua boleh minjem? Dasar cowok nggak modal.